cantando. Semper Hesus ta guia mi, kico mas mi por pidi? Con mi por duda su cuido? Nunca l'e bandona mi. Paz celeste y consuelo nos ta haña dor di fe. Y mi sa cu ki pasa mi, Hesus ta obra tur cos bon. Y mi sa cu ki pasa mi, Hesus ta obra tur cos bon. Semper Hesus ta guia mi, alegra mi pasonan. Su gracia e ta duna mi, alimenta mi cu pan. Maske mi paso por faya y mi alma por tin sed, fo'i dje roca mi ta mira un gran fuente di goso. Fo'i dje roca mi ta mira un gran fuente di goso. Semper Hesus ta guia mi, oh ki grandi ta su amor. Pas perfecto el a priminti den e cas dje Redentor. Ora mi lanta fo'i morto pa un bida inmortal, lo mi canta den edadnan, Hesus ta guia mi fiel. Lo mi canta den edadnan, Hesus ta guia mi fiel. Bo ta imagina bo ora bo lanta for di morto pa un bida inmortal, cantando den edadnan cu Hesus ta esun cu a guia nos fiel? Awenochi nos a bin pa scucha palabranan di bida, palabra cu ta salba abo, ta salba ami y ta salba nos tur. Cantica 286. Nos tur cantando. Canta trobe pa mi awe, palabranan di bida. Canta nan pa mi por scuche, palabranan di bida. Palabra bunita pa siña di bida, palabranan di bida pa mi nan lo salba. Palabranan di bida pa mi nan lo salba. Cristo na tur ta duna we. Palabranan di bida. Pecador scucha abone. Palabranan di bida. Shelu ta yama bo. No bisa awero. Suave yamada ta bin. Suave yamada ta bin. Palabranan di bida. Den dje misericordia tin. Palabranan di bida. Hesus bo Salbador ta yama bo awor. Palabranan di bida ami nan lo salba. Palabranan di bida ami nan lo salba. E palabranan di bida ku ta salba nos. Dios bendiciona bo e nochi. Bonochi, bonochi, mi rumannan. Awe nochi mi kier a puntra, Ken sa kiko Salmo 122 versíkulo 1 ta bisa? No wak, no wak. Ken sa? Kasi nos a studi'el e siman pasá. Salmo 122 versíkulo 1. David ta bisa, Mi tabata ta kontentu ora nan a bisa mi, Laga nos ban na e kas di Señor. No ta bèrdat? Tabata ta kontentu. Dikon nos ta kere David tabata kontentu? David tabata ta kontentu pasobra David aki a pasa den hopi problema, den hopi aflikshon, den hopi kos el a pasa. Anto bo sa dikon e tabata kontentu? Paso e sa ku den e kas di Señor e ta haña pas, e ta haña trankilidat, e ta haña goso, e ta sinti bon den Señor i den presensia di su Señor e ta lubidá tur su problemanan. Den presensia di su Señor e no ta kòrda riba nada robes, pasobra su mente ta di focus riba Señor. Nos tur tin nos karganan ku nos, i ora nan bisa nos laga nos ban na e kas di Señor, nos mester bisa nos ta kontentu pa bai den e kas di Señor, paso te ta nos refugio. Ku e palabranan aki mi kier a duna kada un di boso un bon biní awe nochi. Bon biní bin buska refugio, forsa, Ánimo pa sigui padilanti meimei di siman serka nos Señor kende ta presente huntu ku nos. Dios bendishoná nos kada un awenochi. Bon bini den e kas di Señor. Keda invitá kada un ku nos por a lanta para kantika 272. Duna mi e Beibel, e strea luminante. 272. Duna-me Bijbel, mensahe briyante, Su luz ta guia den caminda smal. Amor, promesa y ley ta tur huntu, De nochi perde den eternidad. Duna me Bijbel, strea luminante, Da luz a tur esnan cu bay perdi. Nada por sconde su luz radiante, Cu Hesus a trece pa nos aki. Duna me Bijbel ora mi ta tristu, ora cu pena yena mi alma. Mi ke palabra papia pa mi Cristu, e luz cu mi Salvador a alsa. Duna me Bijbel, strea luminante, pa lusa tur esnan cu bay perdi. Nada por sconde su luz radiante cu Hesus a trece pa nos aki. Duna me Bijbel, lampi di nos bida, tene su briyo na e graf abri. Mustra mi e luz dje portanan di shelu, Mustra mi gloria dje gran stad aya. Duna mi Bijbel, strea luminante, pa lusa tur esnan ku bai perdí. Nada por skonde su lus radiante, ku Hesus a trese pa nos aki. Mi kier a invitá nos kada un ku nos por a baha nos kabesnan asina nos por bai den presensia di Señor. Nos Tata ku ta na sielu, Señor, ku bo nòmber sea santifiká. Awe nochi, Señor, nos ke yama bo danki, nos ke gradisí bo i nos ke alabá bo, Tata Santu, pa tur loke ku bo a bin ta hasi pa nos. Apesar ku nos ta mir'é bon òf malu, pero abo konosé e mehor pa nos. Danki Señor pa e fortalesa i danki pa hala rosea ku nos ta na bida. O Señor Dios, nos ke roga bo, nos ke pidi bo pa apurá paso di esnan ku tin ku yega ainda, i nos ku a bini manera un glas bashí, Señor, yena nos ku lokual ku nos tin nesesidat di dje, Señor, asina nos por bai kas yen, regosihando pasobra nos a bini den bo presensia. Keda ku nos, Señor. Yuda nos pa nos por komprondé tur lokual ku ta bai wòrdu papiá awenochi i retené nan, ta nos orashon pidí huntu ku pordon di piká den nòmber di Hesus. Amèn. Rumannan i amigunan presente, bon nochi. Awenochi nos ta sumamente kontentu pa e privilegio ku nos a risibí dor di Dios pa nos por ta aki den su kas di orashon. Amen. Awenochi ta nos anochi di edukashon. I awenochi nos tin un invitado huntu ku nos, e ta bon konosí kaba, pero e ta un invitado tòg. E lo bai guia nos awenochi den e tema di edukashon. Dun'é boso bon atenshon i skucha enfátikamente kiko e ta splikando nos awenochi, pa asina nos por kapta e les i nos por sali aki benefisioso for di e programa di awenochi. Amen! Duna nos atenshon, duna tur lokual ku nos tin pa asina nos por kapta tur lokual ku nos ruman ta bai bisa nos awenochi. Su nòmber ta Lutsir Pieternella. Amen. Laga nos dun'e tur nos atencion awenochi. Bon nochi rumannan, bon bini. Nos tema di awenochi manera Jeff a bisa ta educacion. Anto pa esaki mi a prepará un parti. Anto mi ta kuminsá ku Proverbionan bintidos, seis. E ta bisa, Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana, i asta ora ku e bira bieu, e lo no apartá su mes for di dje. Kiko ta e kos mas importante den edukashon di un mucha? Komprondé konsepto manera kompañarismo, rèspèt, generosidat, toleransia i pasenshi ta importante meskos ku siña ingles, matemátika òf idioma. Un muchanan ku sa unda nan límite ta i di otro hende tin mas kapasidat pa biba un bida salú, estimulante i felis tantu na kas komo na skol. Kua ta e etapa kursial pa un much pa un bon edukashon? For di momentu di nansementu te mas o ménos ocho aña, eigenlik kuater aña hopi hopi prinsimpal, e e edat mas o ménos ocho aña di edat ta e etapa mas krusial den e edukashon pa e mucha. Durante e periodo aki e selebre di e mucha ta desaroyá hopi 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 lie i e eksperensia trempan tin un gran impakto riba e siñamentu i desaroyo pa futuro. Laga nos ban wak 12 prinsipio bíbliko den edukashon di un mucha. Proverbionan 22, seis, Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana, i asta ora ku e bira bieu e lo no apartá su mes for di dje. Den hebreo esaki ta referí na edat for di mucha chikitu te adolesente. Formashon ta nifiká protekshon i direkshon. Siña un mucha siñansanan ku ta apropiá pa su edat, i esaki mester kuminsá for di su edat chikitu. Mustra unidat. Esei nos ta haña den un Korintionan 14, 33. Pasobra Dios, pasobra Dios no ta Dios di desorden, sino di pas. Mayornan, nos mester ta den nos mester ta den akuerdo riba e metonan i práktikanan ku nan ta usa pa siña nan yunan. Stima nos yunan. Un Juan tres, unu ta bisa, Mira ki un amor grandi e Tata a duna nos, ku nos por wòrdu yamá yunan di Dios. Manera Dios ta stima nos apesar di nos imperfekshon humano, asina tambe nos mester stima nos yunan i no basá riba perfekshon den komportashon. Aseptá nos yunan manera nan ta. Disipliná nos yunan. Hebreonan 12, seis ta bisa, Pasobra esnan ku Señor ta stima, e ta disipliná. Disipliná ta korigí i duna direkshon, i esaki mester wòrdu apliká ku amor. Kontrolá nos emoshonnan ora nos ta siña nos yunan. Proverbionan 16, 32 ta bisa, Esun ku no ta rabia lihé ta mihó ku e poderoso. E manera ku nos ta korigí nos yunan ta siña nan kon pa trata ku situashonnan den nan bida. Sea konsiente. Hebreo 13, ocho ta bisa, Hesukristu ta e mesun ayera, awe i pa semper. Konsistensia ta duna mucha konfiansa i siguridat den bon den bo instrukshonnan. No subestimá e importansia di aktitut. Un Samuel 16, shete ta bisa, Hende ta wak aperensia, pero Señor ta wak kurason. Obedensia forsa fòrsá no ta forma karakter. Karakter ta kiko nos ta di paden, pues di nos kurason. Duna nos yunan e don di madures emoshonal. Esaki nos ta haña den Proverbionan 25, 28. Esun ku no tin dominio riba su spiritu ta manera e stat bashá abou sin muraya. E situashon den bida nos ta manehá nan mas mihó ku un mente kla i reakshonnan reakshonnan emoshonal. No laga nos kas bira rondó di dos yunan so. Un Korintionan Króniko Korintio 11, tres Ma mi kier pa boso komprondé ku Kristu ta kabes di tur hòmber, i e hòmber ta e kabes di e muhé, i Dios ta e kabes di Kristu. No laga tur kos drai rondó di nos yunan. Nos yunan so no por ta sentro di atenshon. Yunan mester entregá den e struktura di famia i siña kontribuí tambe. Pues nos ta no ta nos yunan so nos tin ku duna tur e atenshon. Nos tin un famia i esei tambe mester haña atenshon. Sea e hende ku nos ke ku nos yunan bira. Nos ke pa nos yunan bira. Nos ta un role model, nos nos yunan ta wak riba nos. E ta bisa den Mateo sinku 16, Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. E ehèmpel di mayornan ta papia mas fuerte ku palabra na nos yunan. Establesé norma moral haltu. Esei nos ta haña den Eklesiastés 11, nuebe. Regosihá, hóben, durante di bo hubentut i laga bo kurason tin plaser durante di e dianan di bo adolesensia. I sigui e kamindanan di bo kurason i e deseonan di bo wowo. Ma sabi si Dios lo husga bo pa tur e kosnan aki. No tin miedu pa subi e estandartenan di komportashon i stimulá nos yunan pa yega na e nivel. Nan por logra hopi mas haltu ku loke nos ta spera. Komprondé ku karakter bèrdat ta forma formá pa moral di Dios. Deuteronomionan seis, seis te shete. E palabranan aki ku mi ta ordená bo awe mester ta riba bo kurason. Siña nan ku tur diligensia na bo yunan, i papia di nan. ora bo ta sinta den bo kas, ora bo ta kana riba kaminda i ora bo ta bai drumi i ora bo ta lanta. Moral relativo ta krea karakter relativo. Siguiente slide. Laga nos ban wak algun benefisionan di un bon edukashon pa un mucha i su mayornan. Pa e muchanan, esaki ta yuda nan ku nan desaroyo nan desaroyamentu kognitivo, emoshonal i sosial. Ta stimulá outonomia i pensamentu krítiko i ta duna nan e hèrmèntnan pa un futuro eksitoso. Ke men, si nos hasi tur loke nan nos tin ku hasi i yuda e yunan tambe den e Palabra di Dios, e ta logra esakinan. Pa e mayornan tambe tin benefisionan. Un bon edukashon ta fortalesé e relashon ku nan yunan, ta duna nan un poder ta duna nan poder i forsa pa yuda nan den nan siñansa i ta kontribuí na un ambiente familiar mas positivo i salú. Mi rumannan, kisas nos kada un tin yunan chikitu òf hóbennan òf kisas yunan grandi òf kisas muchanan ku nos ta yuda sea na den lès di Sabatskol patras òf lidernan di Padvinder, mi mes tambe komo jefrou di skol edukadó. Nos tin e enkargo ku asina nos por yuda eduká kada un di e muchanan aki. Huntu kuné e Palabra di Dios ta hopi importante ku asina e mucha por lanta i krese den esaki. Pues, laga nos yuda te kaminda ku nos por, ku yudansa di Dios, pa nos por guia kada un di e muchanan aki den e kaminda ku nan mester ta. Danki pa boso atenshon. Amen. E tabata bon na su lugar pa awe nochi. Mi a un dado momento el a slip mi mente di por a bisa cu nos ruman aki ta un docente di Advent School. Anto e ta dunando e les. Hm? Kina? Openbaar. Dienst Openbare Scholen. Ah bon, ok bon, e mes a haci ele pasobra cuminsa pa e asunto di Hulandes si no ta den mi. Nos ta gradici awenochi pa locual el a presenta pa nos awenochi y loke ta importante pa nos ta cu segun mucha ta crece su educacion tambe ta crece y segun e ta bira mas grandi su cosnan ta amplia mu mu Sí, segun e ta krese, sí, su abilidat di siña ta krese muchu mas i e ta ekspandé tambe. E ta haña mas konosementu i e ta bira un hòmber i un un hòmber i un muher balente i edukativo den e tempu ku e ta biba. Pa nos sa ku ora e yu aki kuminsá desaroyá su abilidat, E ta bira realmente un homber y un muher cu abilidad pa contraresta otronan, pa guia nan den e caminda bon cu e ta. Amen? Esey ta sigur. Anto Advent School ta haci e cos ey di un manera tremendo, dunando nan tur locual cu nan por pa nan por bira hombernan y muhernan cu por sigui guia otronan pa finalmente bai salba eternamente huntu ku Kristu Hesus. Mi ruman, masha danki pa e tempu, masha danki pa e esfuerso hasi, i Dios lo sigui bendishoná bo i sigui kapasitá bo pa bo por sigui duna e lèsnan edukativo aki na e muchanan pa nan por bira hòmbernan i muher pa mañan i finalmente guia e pais aki tambe, e iglesia tambe. Amen. Dios bendishoná. Nos ta bai terminá, nos ta bai hasi un orashon. Mi kier a invita bo laga nos lanta para pa nos por tin un palabra di oracion pa asina nos no prome cu nos oracion nos ta bay canta un cantica. Kantika 428, ma hende lubidá. 428 den nos himnario. Nos tur cantando. Den un dushi lugar mas aya. Y pa fe nos por mir'e cla. Y nos Tata ta spera aya. Preparando un dushi lugar. Den e mundo felis. Nos lo topa den su cayanan. Den e mundo felis. Nos lo topa den su cayanan. Nos lo canta n'e dushi lugar. E cantica mas dushi pa nos. Y nos curpa lo no marchita. Ey pa semper lo nos alaba. Den e mundo felis. Nos lo topa den su cayanan. Den e mundo felis. Nos lo topa den su cayanan. Na nos Tata y tur su bondad. Ey pa semper lo nos adora. Na e cruz el a wordo mata. Pa pica di nos tur ki amor. Den e mundo felis. Nos lo topa den su cayanan. Den e mundo felis. Nos lo topa den su cayanan. Laga nos baha nos cabes, un palabra di oracion. Eterno Dios, Tata Santo, nos ta sumamente agradecido na Bo, Señor, cu awe nochi nos ta por ta den Bo cas di oracion. Danki, Señor, pa e porcion cu nos ta ricibi awe nochi. Danki un bia mas, Señor, cu esaki por yuda cada un di nos, tanto nos yiunan y nos como adulto, pa nos sa con pa atende cu nos yiunan y duna nan e mehor educacion cu nan tin mester pa nan por sigui mira na Hesus cual ta e hefe y e guiador di nan fe. Bendiciona nos ruman Lucille den un manera special, Señor. Sigui duna e forsa, e pasenshi, e determinacion cu e tin mester y mucho mas ainda e compañerismo di e bo Spiritu Santo cu lo sigui motive, cu lo sigui aumenta su determinacion pa mira esnan cu e ta educa mayan por bira hombernan y muhernan util pa e tempo nos ta bibando aden. Bay nos dilanti segun e instruccionnan cu nos a haña awenochi, nos por buta esaki den practica, tanto pa cu nos yunan y esnan cu kisas nos por topa den caminda of kisas den cualke tempo dificil, nos por yuda nan, educa nan y duna nan tur e instruccionnan necesario pa mayan nan por bira hombernan util pa e tempo aki. Danki un bia mas, Señor. Cuida pa nos riba e caminda pa cas y trece nos bek sabado awor. Nos ta pidi bo tur esakinan den e nomber precioso di Cristo Jesus. Amen. Amen.